Hallelujah. Lift up your holy hands. Heavenly Father, we thank you, Lord, we hear us of prayer. What a day. Thank you for life and light upon this ground. Siyazi uNkulunkulu, siyazi uyaphila, siyazi uyabona. Uzowenza okwehlukile namhlanje. We thank you, Father, for your ears when we pray. Lift up our voices in the name of Jesus. Lift up our countenance. Lift us, O God. We pray in the name of Jesus. Change our lives. Change our story for the better in Jesus' name. Somebody shout amen. Sitshele izandla kuNkulunkulu. Let's go. Isaiah 40 verse number 31. Isaiah 40 verse number 31. Proverbs 4 verse number 23. In God we trust. In God we. I believe in the Father and I know He will help you in Jesus' name. Amen. Proverbs 4 verses number 23. Isaiah 40. Thank you, Father. Verse number 31. 4. Isaiah 40, verse 31. But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Yes. Proverbs 4, verse number 23. Qinani izinhliziyo, oh, qina inhliziyo yakho kukho konke okulondayo, ngokuba yona ingumthombo wokuphila. Hallelujah. Ngokuba yona ini? Romans 12 verse number 2. Romans 12 verses number 2. Hallelujah. I love scriptures. I love reading the word of God. 4. And do not be conformed by this world, but be transformed by the renewing of your mind. Hallelujah. By the renewing of your Of your mind. of your mind. Let's teach a few things. Growth is imperative. Growth is important. Growth is the mechanism. Glory is the manifestation. One of the things that are more important in your Christian journey, it is your ability to grow. It is your ability to grow. You must ask the Father for growth. Pray unto the Father that He raise you in stature, in posture, and in every pasture He will take you to. Growing is important. Growing is necessary. Without growth, you will never possess anything in this life. But with growth, you have power to possess a lot of things. But to understand growth, you must understand that it happens in different levels, not in the same time, but in different levels. Number one, growth will start internally. Growth will start in the mind. Growth will start echoing its systems in the mind or in your mind. The voice of internal growth is one of the most important voices ever. Because now God speaks to you before he speaks through you. Ukhuluma nawe angakakhulumi ngawe. Ukhuluma nengqondo yakho angakakhulumi ngawe. He is using you for greater things. Niyangizwa God? But now he's speaking to your mind, he's communicating with you, but he's using the mind. He's using the what? Growth begins in the mind. Ukukhula kuqala engqondweni. Ushintsho liqala engqondweni. You must train your mind to receive the frequencies of growth, to receive influx of information about growth. Ingqondo yakho ikwamukele ukufundiseka ukuze uzokhula. But your mind must be able to receive information ezoyikhulisa, ingayi-reject i-information. Ingqondo mayibona into engakayijwayeli ivame ukuyi-rejecta, ivame ukuyisusa, ivame ukungayamukeli, kanti kumele iyamukele. Nikhona kodwa ngani zakwena? So growth starts with your mind. Growth must enlarge first, not just your territory, but your mind. Growth mele iqale ngengqondo yakho ingakakhulisi igqeke, ingakakhulisi umuzi wakho, funa iqale ikhulise ingqondo yakho. Before God will increase your results, he will reconstruct your mind. Sometimes enye into ngayenzeka, but the way esicabanga ngakhona ibambeke ingasenzeki. The way esibona izinto ngakhona ibambeke ingasenzeki. The way esidoubta izinto ngakhona, lento enkulu uJehova afuna ukuyenza ibambeke ingasenzeki. The Book of Habakkuk uthi, "In your days I will do things and your generation will not believe them." It means now the mind will reject the manifestation of glory that will be seen via the livelihoods of the sons of God. Nikhona kodwa ngane zakwethu? So God will reconstruct the mind. Internal growth is invisible. Yabona kusitelana nje sidibane esontweni sifundisana. Akubonakala ukukhula kwengqondo yakho, more especially lingaphakathi lakho mawukhula ngaphakathi, makuraiswa i-capacity of your thinking, your cognitive abilities, akubonakali uJehova makabhizi ngengqondo yakho. Okhulile emqondweni uvame kungabonakali until aqala ukwenza izinto noma bese uyakhuluma, ngoba lento yenzeka ngaphakathi. Ngiyangizwa kodwa lento yenzeka kuphi? Phakathi. Before aletha ama-results ubaba, he will reconstruct your mind. Ingqondo yakho iyala ukwenza izinto zikaJehova, iyaphikisana nendlela kaJehova, iyaphikisana nohlelo lukaJehova, ngoba uphila emhlabeni, udibana nezinkinga. uJehova ukaze wambona, but izwi lakhe uyalizwa. Izwi lakhe wenza njani? Uyalizwa. Many expect external manifestation without internal reconstruction. Ngeke kwenzeke ngaphandle kungakenzeki ngaphakathi. Umuntu onenhliziyo embi, noma singakhuluma naye kanganani, inhliziyo yakhe mayimbi, ngeke abe nezinto ezinhle ngoba unenhliziyo enjani? Embi. So now lokho kubona ngaphandle angeke kube kukhulu mangabe umncane la ngaphakathi. So pray that God reconstructs the way you receive things, reconstructs the way you see things, reconstructs the way you think of certain things. The way ucabanga ngakhona ingakuvalela izinto, the way ucabanga ngakhona ingazivala izinto. Abanye baqoshwe indlela yokucabanga kwabo, abanye basuswe indlela yokucabanga kwabo, abanye abasakhulumisi manje. Anicabananga nje ukuthi nalwa, indlela yokucabanga kwakho yabasusa empilweni yakho. The way ingqondo yakhe receive the information ngakhona, basuka kuwe. The greatest limitation of a man's life, it is not his environment but his internal structure. Lingaphakathi lakho liyalingcolisa lingaphandle lakho. Azathi uJesu akusi okungenayo kodwa ngokuphumayo okungcolisa umzimba, yabona ba. So the way you think inside will then lead you to say things ezongcolisa lingaphandle lakho. So njalo iBhayibhela lithi, "In the abundance of the heart the mouth will speak." Ingagcwala ingqondo, igcwale nenhliziyo, lingaphakathi lakho, umlomo bese wenza njani? Uyakhuluma, uyaphimisela. In the name of When your mind begins to grow, your world has no choice but to follow. Some of the things that happens in our lives and the people that then follows us, they are a result of what God has done internally and in our mind. Abanye abantu abasasilandeli, mamondlana, because of the way esicabanga ngakhona, because of the way esenza ngayo izinto. But once the mind ishintsha, I'm telling you, see, bawungayeka ukucabanga ukuthi uthakathiwe every day, kunabantu abasha ongadibana nabo. Ungayeka ukucabanga ukuthi wonke umuntu odibana naye uyakuzonda, kunabantu abangaqala ukukulandela. Ezinye izinto ezinkulu ngabe ziyenzeka empilweni yakho, but wena uhlezi ukhuluma, ubona izinto ezimbi, ukhuluma izinto ezimbi ngawe, ngabantu, ngephola, ngabantu ohlala nabo, ngabantu ohlangana nabo. Nomuntu usoziyesaba ukuhlala ngawe ngoba abake bahlala nawe abakaveli babantu aba-right mawukhuluma ngabo. So once the mind changes, even our followers will change, because then kwashintsha ingqondo, the context, the content yethu izoshintsha. Ngiyakizwa kodwa. How do I build this dimension? Number one, by meditating on the word of God. Ingqondo yakho uyakhona ukuyiguqula by meditating on the word of God. Ingqondo yakho iyashintsha when you start meditating on the word of God. Number two, intentional thinking. Uke uhlale phansi uthi ngifuna ukucabanga and uyihlele into ozoyicabanga. Ngiyangizwa God. The mind is a busy place. The mind is more like it downtown. Uthi ucabanga lokho ibikufaka kuloko. Uthi ucabanga lokho ibikufaka kuloko. Uthi ucabanga lokho ibikuphonsa kuloko. Uthi ucabanga lokho. So when ufuna wenze nangabathi intentional thinking. I want to think about the future and then think about the future. I want to think about the goodness of the Lord, then focus on the goodness of that is intentional thinking. Hayi lento yenzeka uma uhlele endlini uzithola sowucabanga ngento wayenza ongafisi nokuyenza noma ongafuni nokuyenza nongafisi nokucabanga ngayo. That is not intentional thinking. Intentional thinking says, I will focus on this kule season lena or this day or this particular day. I may wander away from it, but because I have a structure esithi ngizocabanga ngani namhlanje, then I will go back ngicabanga ngayo lento le. You are training your mind to focus. Laser focus is intentional. You train yourself to be intentional. I want to be thinking about how I can make my life better. Ingqondo yakho has solutions of the problems obhekane nawo, but you have not exercised what we call intentional thinking. If you have not exercised intentional thinking and mental discipline, noma ungaba mkhulu kanganani, umncane ngaphakathi. If you can't meditate on the word of God for an hour or 8 hours non-stop, ubuhamba nje ngama-scriptures, ulandela nje ama-scriptures, ufunda, ulandela, uregurgitate, ulithathe ivesi, phinde ulifake, ulikhiphe, ulithathe, phinde ulikhiphe for hours. Ubusuku mawuphelelwa ubuthongo, uvula iBhayibheli lakho, meditate on the scriptures, wahlanganise lamavesi, uthi leli makasho nje livumelana nalela, makasho lokho kuvela lokho, uyavuka uPawula makathi, uPetro makathi, but from one verse uzithole so lifunde lonke iBhayibheli because you are meditating on the word, on the scriptures. After that, intentional thinking. I want to think about the provision of the Lord. Why? As a man thinketh, so is he. Impilo yakho ikhonjolwa indlela ocabanga ngayo, ayikhonjolwa abathakathi, ikhonjolwa indlela ocabanga ngayo. Some of the things abaziphonsa empilweni yakho ngabe azenzeki, but indlela ocabanga ngayo has become a portal yokuthi bangene. Indlela ocabanga ngayo has become a gateway yokuthi benze njani, bangene. So now I told you, how can I make sure that I grow intentionally? Nozipho, the growth within me will happen when I meditate. I make the deliberate decision to meditate on the word of God. Number two, intentional thinking. Number three, mental discipline. Kusho mina angifuni ukucabanga ngokubi, ngifuna ukucabanga ngokuhle kodwa. Angifuni ukukhuluma into embi, ngifuna ukukhuluma into enhle. Angifuni ukumcabangela kabi umuntu engikhuluma naye noma abangitshele ngaye, ngifuna ukumcabangela into enjani, enhle. Mental discipline is important and it changes everything about your life. Transformation is not automatic. Transformation is cultivated. Mawufuna ushintsho nenguquko empilweni yakho, angeke kuvesane kwenzeke nje lento, uyayenza. You participate in transformation. You partner with the agents of transformation, then your life will change. I'm a preacher, I'm a prophet and I'm a leader of this citadel. I have to tell you ukuthi when I am coming for a service, I'm not saying, "Holy Spirit, uzonginikeza ivesi engimile pulpit." Ngithi ngisekhaya, ngithi, "Father, labantu engiya kubo ntambama badinga ina? Give me a word." Anginikeze scripture, anginikeze amagama, ngibhale. As powerful as I am, I need to be intentional. I need to make sure that I understand that transformation is not automatic, but it is cultivated. Igaywa uwe lento, iphehlwa uwe lento, yakhiwa uwe lento. Be part of the move oyifuna empilweni yakho. Angeke kube right ungaparticipate. Impilo iyohlala njengoba iso. Kunabantu abaloywayo every day, but bayaphumelela. Kunabantu abathakathwayo every day, but bayaphumelela. Do you know why? It's because noma bangawa bayavuka, noma bagula bayavuka, noma kungavumi bayavuka. Ba-intentional ngempilo yabo. They make phone calls while bezwe headache bashaya, but bakha ama-phone calls umzimba ungahambi, kodwa babhala ama-message, bathumela ama-messages so that their lives will change. Impilo yakho angeke ishintshe ungamuvi intentional. Funa wakhe isinqumo ukuthi from today going forward, I want to be intentional about my life, intentional about everything I do. Once ungenza kanjalo, ukuthi nje mina ngiyofaka umfutho for impilo yami, ngiyiguqule yami impilo. I will call even when no one is responding, but I'll keep on calling. I will text even when no one is texting back. I'll fix my life even when I don't see changes. Le nto le iguqula yonke into ngawe. Listen to me, we are all fighting a giant, a demon, a principality or a spirit of some sort. Akusiwena wedwa onedimoni elikwehlulayo, nathi sidila nawo from every level. Kunento esilwana, asikemilana nje ngoba thina silwi nale, nathi silwa na something every day, but sichoose ukugeza, sachoose ukuthatha ijenala, sabhala phansi, sa-applya, saya phambili. Wena ufuna ukuyibulala, you're wasting time. Ubani othe kuyempilo engcono la uyakhona? Ngoba uyosuke introduce in another world ongayazi. It's better this side because kunemanual. Afika sesatshela nemanual on the other side, kodwa this side kunemanual, kunezwi lakhe. Lezwi leli liyakusebenzela manje, lisebenzise, ngoba lento esiyiphethe iyabasebenzela abayikholwayo. So uyadecide ukuthi ngiyayikholwa lento ukuze ingisebenze. I'm telling you the truth, ayikho imagic baba, kunendlela nje eyodwa and ayikho automatic. Yonke indlela iba cultivated, iyakhiwa baba. Uyophika nokuthi wena washonelwa abazali bakhona, abashonelwa abazali, they are doing better. Uyophika ngokuthi wena ufundanga, bakhona abangafundanga, they are doing better. Uyophika ngokuthi wena phela mina ngangihlala emkhukhwini, kukhona engahlala emkhukhwini, but right now they are doing better. Angifundanga, bazali bami bangithande, ngakhuliswa i-step father, bakhona bakhuliswa i-step father, but they are doing better. Don't put in excuses in a space of discipline, you will cry. Yekela ukuletha ama-excuses. Le equation yakho ayidingi excuse, ayidingi ma-excuse, idinga nje principle, idinga discipline in the name of. Number two, the voice of capacity. God doesn't give you according to your desire. God gives you according to your capacity. When you can't carry it, God can't give it to you. When you can't contain it, God can't give it to you. When you can't handle it, God can't give it to you. If you can't manage it, God can't give it to you. Noma ungathandaza uzulale phasi ngesiso, if you can't manage it, angeke ubaba akunikeze. Noma ungaze ushoute "I receive", but if ungeke uyimanage lento, God can give it to you. God doesn't give us things because we have prayed into levels that are beyond our. He gives us according to our capacity. I'm telling you, noma kungani imvula kuze kube nesikhukhula, a 1 liter bottle can only carry 1 liters of water. Noma ngaba namanzi everywhere, but ibhakede eliyi-20 liter liyophatha i-20 liter. Lingadesirisha ukuphatha i-5000 liters, but alinayo icapacity yokubamba u-5000. It's not a matter of your desire, it's the matter of your capacity. Capacity deals with your desire. Okungichazayo, you can stretch your capacity, ungayiguqula icapacity yakho in the name of. Growth is not only about becoming better, it's about becoming bigger. I tell you the truth. Some of you are better, but you are not bigger. You are better than you were yesterday, but you are not bigger than you were yesterday. Solo umncane kodwa umkhulu. Solo umncane kodwa umdala. You have grown into a certain level, but inkinga iwana. You are not bigger. Khula baba. Khulisa ingqondo yakho yamukele okunye. Khulisa inhliziyo yakho yamukele esinye isimo ongeke usilungise. Kukhona isimo esingalungiseki okwamanje, kodwa inhliziyo yakho kumele yamukele ukuthi yazi lokho angeke kulungiseke okwamanje. Angingadili ngakho ngoba ngeke kulungiseke okwamanje. Angibe busy ngokunye. Lokho engakhona ukukulungisa manje sizobuya sikubona. Lokho engikhona ukukulungisa angibe busy ngakho. Don't just become better alone, also become bigger. God doesn't pour into a man based on desire. He pours based on your capacity. Many pray for increase, but they are not stretched for the increase. Father, stretch me for the increase. Angathandazela into enkulu ngingakwazi ukuyibamba into enkulu. Ngilungisa Jehova ngikwazi ukuyiphatha into. If you can't carry it, you can't keep it. Noma siyathandazela kanganani, if you can't carry it, you can't keep it. God will not give you something you can't keep. He brought them into the Garden of Eden, but when they failed to manage in the Garden of Eden, what did God do? He removed them from the Garden of Eden. If you can't manage it, God will not give it to you. No matter the prayer, no matter the oil, no matter the fire, no matter the mantle, if ungenawo amandla okuyiphatha, uyayithatha ubaba. Growth is God's way of preparing you for what you asked for. Kunezinto umcele zona uJehova, uyazibona emaphusheni, bayazibona abaprofeti, bese uyazibuza kubambeni, you are not big enough to receive them. Capacity yebhedayo. So manje awusathandazela ukuthi lezi zinto zenzeke, thandazela amandla okuziphatha, thandazela i-capacity yokuzamukela. Yekela ukuthandazela abathakatha, thandazela i-capacity. Ngeke phela kubekwe i-1 ton yamalahle phezu kwakho, wena nkosi yama ungenayimoto ekuthiwa iPicanto, kuyobhoma yonke into. Ubaba uyakucabanga, ubaba uyakucabangela, ama-plans akhe akasuke ukubulala in the name of That's God. Yeah. If you can't carry. Enlargement is not comfort, it is stretching. It is. You see, the dimension I'm talking about now of what we call the growth that is upon your capacity growth, the voice of capacity. This dimension is built through responsibility. You see, namhlanje ngifuna mangithi ngiyafundisa mina ngiyafundisa. How do I make sure that I grow my capacity? Responsibility. Funa kube nezinto o responsible for. Funa kube nezinto esaziyo ukuthi zeluswe uwe. Uwe o in charge of them. Uwe o supervisor zona. Take responsibility. Children in the house of God, they just gather to receive, but sons, they have a responsibility. Number two, pressure. Ukhulisa capacity, you must work, learn to work under pressure. Don't talk about working under pressure, but teach yourself to work under pressure. Uzifundise kuthiwa kuyashesha, funa kwenza u-4 no-5 at the same time, ukwazi ukwenza izinto under. Mawusakhaliswa i-pressure, usenkingeni, because the capacity is stretched by pressure. Nako kunye, you must be consistent. Ngeke uyikhulise i-capacity ungekho consistent. If you are consistent, kusho ukuthi you committed. Zinikele kulento bese ube lokhu uyavela, uvele kumnandi, uvele kukubi, uvele ku-right, uvele kungekho right, bakushaya, bakushayela izandla. It is the consistency that creates a room for God to stretch you. Mawubelokhu uvela, uJehova uyakustretcha. Lona ufanele ukuphatha izinto ey'nkulu. Abanye Abanye bethu siyafeyila, hayi ngoba uJehova akasithandi, asikho consistent. Namhlanje ukhona, kusasa awukho, namhlanje ukhona, kusasa. Lento iyakubambelela, uyazibambelela baba, angeke ukhule. Funa belokhu kufakwa nje, press down, shaken together, until it runs over, until it runs over. Nakokunye, endurance. Awufunde ukubekezela, awufunde ukubekezela phakathi kwezinhlupheko. Kukhona ameva ahlabayo, kodwa kunye engikwaziyo, uyacabanga ngami ubaba. Ake sewufunda ukubekezela. Some of you, in a blink of an eye, kunenkinga eyodwa, umuntu soyagive up, umuntu soya. Awufunda ukubekezela. Okunye angeke ukuthole ngoba ukwazi ukubekezela. You will wait. You see, now bawenza lento ye-teaching, abanye benu ngiyangizwela ngoba nifunda lento yama-teaching. Yabona, baya-applya lapha, applyela kuba what recognized as a teacher, what ka-S what lapha le ndawo yakhona yababa, bayakujikisa lapha, bathi signature ayikho right, bathi stamp siyashoda, bathi lokhu kuya ujika lapho uze ukhathale. Abanye baze bancane, uyangizwa ngo, ukuze ubonakale as a qualified teacher, certificate yakho uzoyithole. Abanye benu niyogcina lose into zenu ngoba bayakujikisa indawo kungeyakho. Uqualified, uzazi ukuthi uphasile, ube lokujika. Learn to bekezela baba. We are bekezelinga sila ngoba siyabekezela. We are patient. Endure baba. There is endurance before enjoyment. Angeke ujabule every time. Kukhona la kuyoshuba khona, kukhona la kuyoba nzima khona, kukhona la kuyoba buhlungu khona. Awumemeze, bekezela. Phinda futhi, bekezela. Capacity is increased through use. Ungasetshenziswa angeke ukhule, ungasetshenziswa angeke ukhule. Yekela lento yakuthi they are using me. Be grateful when people use you because you are useful. Yeah, they are using me, bayangiyuza lapha. At least you are usable. Khona abantu abangayuzwa baba, khona abantu abahleli, they have potential but abasetshenziswa. Anyway, praise God when people choose to use you. Thank God when people choose to use you. Praise the Father when asebenzisa abantu ukuthi, because ugaina i-experience ne-exposure when you are being used. Ugaina i-experience. Angeke nizazi izinto ngoba nithanda ukwamukela same time. Sometimes people must use you so that in the future you will raise powerful people. Sibe lana kukhona bebasiyuza ukuze igama labo libe lihle. Sibe lana kukhona bebalwa nathi, balwa nangathi, kodwa saqhubeka sasebenza. Sibona ukuthi balwa ngathi laba, balwa izimpi zabo ngathi, but at least they chose me. Oh, bese abantu bamnyama, kodwa ngiyokhuluma. At least they chose. We are not just dying in the process, but are being refined for such wars. We are being refined. Masubhekana naleyo nkinga, same time into eyenzakalayo sewuvele uyayazi. Abanye bokushaya babuka isigaba sakho, bacabanga ukuthi awuyazi le ndaba ayipholisela kuwena, kanti sewuvele wenza njani wena, uyayazi. Capacity through use, not prayer alone. Prayer is powerful. I love to pray, I enjoy to pray, I stay in prayer, but some of the things must be used for them to grow. Yikhulise lento. Onesipho akasisebenzise, yikhulise lento. Mina, I am a speaker. I make videos every day, 20, 100, 50. Why? I am a voice, I must speak. Funa ngizifundise ukukhuluma. Record, post, record, post, delete, repost, repost, post, delete, hide, do the what. Ivoice ngisebenza ngayo. I must know what triggers people, I must know what teaches people, I must know what lifts people. So I will be sarcastic sometimes, I will be straight sometimes, I'll be strict sometimes, I'll be supportive sometimes. I am training my voice. Lokuhlala uzivalele, isipho sakho sisazoba senkingeni. Kodwa namhlanje uJehova makakuvulele umnyango. May your eyes be opened up so that you understand that capacity increase through use, in Jesus' name. Somebody shout amen. Number three, functional growth. Functional growth, the growth around you, the growth around you, not upon your life. Not in you, but around you. Luke chapter number 2, verse number 52. Colossians 1, verse number 10. Ngifuna abantu abasheshayo. Luke chapter number 2, verses number 52. Colossians 1, verse number 10. You see, now growth becomes visible through results, skills, and effectiveness. Nayo into engiyifunayo mina. Functional growth, results, skills, effectiveness. Sesiyakubona ukuthi uyakhula ke manje. Kunama results, kunama skills adevelopayo. Phezu kwama skills, yazi ukuthi kunani? Kune effectiveness. Into mayenziwe uwe, siyayibona ukuthi no, ihlobile lento, iqondile lento, i-effective. Uyabona ukuthi kune interaction, kune impact. Abanye bengeke ikhona i-journalism, bengeluwe ama-journalist. Ama-journalists don't just report stories, they report stories that will attract the attention of people so that there are more views. When isitori sakho masingaphili, angeke bazivezele ukuziveza. Bazofuna isitori esizodonsa amehlo, nababhala iphepha bane-headline ezodonsa ini ame kanjalo. Nawe be effective in your field. Masukhule kahle, iskill sakho funa sikhule. Ngeke ukuthi uthandaza ngendlela owuthandaza ngayo 2023, sik 2026 now, something is wrong with you. Iskill sakho and the effectiveness of your prayer kumele siyibone. Why? There is what we call functional growth. Luke chapter number 2, verse number 52. Colossians 1, verse number 10. Somebody read for us, please. Luke 2:52. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. Uyezwa mos ukuthi Jesus himself usemhlabeni, noma semhlabeni awuNkulunkulu. Uyezwa ukuthi ithini iBhayibheli? He increased in stature. Why? To gain favor before God and before man. Uyabona, ifavor uyayithandazela, bafundisi bakuthele ngamafutha efavor, kungenzeki next. Any favor uyayithola when you increase in wisdom. Once you increase in wisdom, you will be favored. Abantu bayamthanda unhlakanipho, abantu bayamthanda umuntu ohlakaniphile, abantu bayamthanda. Ikhulise le ndlela yakho yokucabanga nale ndlela yakho yokuhlakanipha, wenza izinto ngenhlaka. Colossians 1, verse number 10 4. That you may walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, being fruitful in every good work, Being fruitful in every good work. Uyabona into ayithandayo uPaul abhalela abantu baseKolose, uthi ngiyanicela, be fruitful. Mina ngithanda ukwenza into engenamvuzo, engenazithelo. Angithandi ukwenza into engenama results azongijabulisa. Be fruitful in every good work. Akufuni ube umzalwane ongenayithelo, akufuni ube umzalwane ongenaso sithelo. Awunayo nje wena ifruit nje yaziwayo, noma fruit abonakala. Lithi be fruitful in every good work. Ungenzi into bathi nca. Bantu funa bawenza into bashaya izandla, ngisho nezitha zakho bazibuze ukuthi lo muntu wenza ngani, because you are fruitful in every good work, in every good work. So functional growth, functional growth. Ngahlala phansi. Functional growth. Growth internally is not enough. Ukuthi ukhulile ngaphakathi, that's not enough. Abanye benu senibona sonke ukuthi nikhulile ngaphakathi, anisafuni ukusihlanganisa nabosibani, anisafuni ukwenzani nabosibani, ngoba wena uzibona ukuthi ukhulile ngaphakathi, kanti ukukhula kwakho sikubona ukuthi ukhona ukusiza abanye abantu. Ukukhula kwakho sikubona ngekuthi ube fruitful kulo msebenzi wakho owenzayo, bakhona ukufunda abanye abantu via wena. Ngiyakuzwa kwakho. Your growth must translate into performance, into excellence and into impact. Izinto lezi engifuna ukuzibona kule second quarter. Nakuthi wena sowukhulu, ukukhulisile, sibongile uJehova, asiyibone nge-excellence. Mawenza into, ayibe nomncominyo, ayibe sendaweni ephezulu lento yenzayo. Abantu bazi bathi, hayi man, lento mani lenihlobile, clean baba. Bashaya izandla ngoba kwenze bani? Wena. Hayi ukuthi uyenza kuyafana, uyakhuluma kuyafana, khuluma kwakho ngathi uthulile, kwenze wena ungathi akwenzanga muntu. The devil is a liar. Somebody say, "The devil is a liar." Your growth must translate even into performance. Indlela owenza ngayo izinto ibonakala ukuthi ukhulile lo mama lo. Indlela ngeke abazalwane ukuthi kuze kube namhlanje sesisakhulumela ama-envelopes. Kuze kube namhlanje, 6 years later, mamondlana, sakhulumela ama-tithes, bese sithi sikhulile enkosini. Sikhulephi? Sisakhuluma ngama-tithes, kuthi ngeke kube umzalwane usebenzela uJehova, usetshenziswa uJehova, kodwa ustrugglisha ukuthayitha, ustrugglisha ukunikela. Ukhule njani? Uyabo ukuthi awukakhuli ngendlela ye-stewardship, ukhule ngendlela ye-stress. Okay, anginiyeke ngoba phela ngisafundisa la. Wena you are being someone, sorry, you are being someone or naive kahle kahle. Because yabona uma ukhule kahle, kufuna ukuthi okay, lo nalo kufuna ngazi ukuthi ufuna ngikwenze. Ngingumzalwane kulesonto, lo nalo kufuna ngenze njani, ngikwenze. Ngeke phela ngingene nechaphisi bese ngiyilahla phansi, ngoba ngumzalwane, kunabantu abaklinayo. Uyakwazi ukukhulela. Ngeke ngingene ne-reboost esontweni, bangisukuma kodwa sengishiya isikotela phansi njani phela, ngoba singene nawo. Ngeke ngingene ngizongcolisa esontweni. Umuntu nje manje uyosuka nodaka ngaphandle, noma ngaba nemadi lapha, umuntu angazithi iy'nyawo. Why manje? Because funa ngabe umake sure the house of the Lord is clean. Ma ukhulile, sikubona nge-performance. Mase ukhulile, indlela yokwenza kwakho iyehluka. Ngeke sikhuzane nawe kuqala unyaka uze uyophela, kodwa uhamba utshela abantu phela thina sibadala enkosini. Akukona bamdala enkosini, ukuguga lokho enkosini. Awukakhulu enkosini, ugugile wena. Abantu abakhulile enkosini bayezwakala, the way they perform, the way they deal with things, the way they impact atmosphere. La kunabo khona akunanhlebo, la kunabo khona kunemfundiso. Labantu they've got, akuhletshwa, kuyafundiswana, kuyaboniswana, kuyabanjiswana, kuyasupportwa. Nabo-ke bantu abakhulile bayathandazelana, bayathandazisana, bayafundisa, abalwi bodwa. Laba babonakala ngeperformance. Babanikeze into ukuthi abahlabele, bayigroupa, awubona ukucabana kwabo, ubona ukuhlangana kwabo, ubona ukubambana kwabo. A house divided will never stand. I'll tell you the truth, if the house is divided, it will never stand. Growth that cannot be seen if the results growth that cannot be seen if the results are incomplete. Ma results, umuntu athi uzoreporta kuwe, uyibona la report ayikapheleli, but the person is reporting to you, but le report lena ingifakele umbuzo. Ngoba uyambuza, akakhona ukuphendula, ngoba nale report athi i-report ayikapheleli. Hayi, laba ngazi, hayi, laba miyazi, hayi, laba miyazi. Ureporta mntana wazi, because now reporter, the report would rather be delayed than to come in early without answers. Incomplete results, actually reports, is a sign that wena awukakhuli. Mawukhulile, you collect all the information that is needed on your report or in your report. Then you attach it, then you bring the report. Why? I now have analyzed my report and I'm presenting it to you because I have analyzed, verified, validated. Ngayibona le nto iyaphila. Umuntu akunikeza ireport engaphili. Bangaki abantwana Sunday school nasibongile unabo akabazi? Bangaki abagulayo Sunday school nasibongile akabazi? Bangaki abacapable of doing 1 2 3 4 5 ku Sunday school nasibongile? Hayi mfundisi, nami angibazi. Kanti senzani kula ma report? Senzani lama report? Ubani singamsebenzisa umntana for long? Sibongile akazi. Ubani singamsebenzisa la? Sibongile akazi. Ubani umamondlana oklina kahle? Namamondlana akazi. Hayi nje, hey mfundisi, siyaklina phela, ngoba na bangakho baziyo babana amagama abo. Mamondlana kabazi nangamagama. Bantu usebenza nabo, kodwa amagama abo akenze njani? Akaba akezanga ngani namhlanje ekuklineni? Namondlana, namamondlana akazi. Sazabuza mfundisa namasa. It means the report ayaphelele. If you are reporting about Easter, i-report yakho ufuna yenze njani? Iphele. What happened during Easter? Mangabe uyareporta, i-report yakho ufuna yenze njani? Iphele. What are the possible loopholes on the Easter services? Yini esingayifi? Uyareporta, uyileader, ungathi uyileader, ureporta, wena ubone lokho kwenzeke kuphela, awuboni solution, awuboni into. Angaze ngikhuluma nobani la, kodwa khona ngikhuluma nawo. Wena into oyibonayo i-problem, i-problem. Singayilungisa kanjani i-problem, mzalwane? Bazalwane balasontweni abathandazi, singayilungisa kanjani le ndaba yokuthandaza kwabantu? Ngoba banana na ufika late, ngoba nawe awuthandazi nje, uhlale emva, kodwa uthi abathandazi ngani? Ngoba nawe awenzi njani? You are not leading in prayer. Hayi, praise team ifika later, lesontweni bese sihlabela late. Wena ufika ngo-5, awuhlabele ngani? Ngoba nawe ufike ngobani? Ngo-5. Ngawuqala umthandazo, wasufaka ini? Ichorus. Bathi bafika bathola ihola lishisa, ngoba uyazi kushoda umhlabeleli, bakushoda ingoma, funa ngawe uyifakile. You are a saint, you are a Christian, you have been with us for over 3 years, kodwa uqala usaba ukuqala ichorus. Badlala ibhola lapha e-Iraq, kumemeza wena, uzolala la. Unezingoma zasebholeni kodwa zasesontweni awunazo. Somebody shout fire. Praise God. At least siyazwana mos. When you grow, systems must respond. Systems must respond. Singakuthumela endaweni ngabizongozi, sithi abakuyokhuluma lapho, ungarespond. Hayi mfundisi, mina bangizwe njani njani? Because you must study the people first before you go to them. You must pray for the people first before you go to them. Pray for your voice first before you go to them. Hayi, bafuna ukungizwa, bezwa wena kuphela. Prophet, the devil is a lie. They must also hear you. You carry in you my DNA. They must also hear you. Nawe funa babuzwe, nawe funa babuzwe. In the name of system must respond. And number two, doors must open. Umzalwane onjani iminyango yakho ihlezi ivalekile? Mina mfundisi, ngangiyasiza, ngangiyaqhasa, nethi inkinga nje kuvalekile. Vula phela, vula phela. Sihamba nawe isikhathi eside kangaka, you can't open doors. Sikufundisani kani? Athi siyakufundisa, vula phela, vula umnyango, uyavuleka. Waye ukuthi wepalanyangwa uvaleka umnyango. Vula phela. Abantu yabona ukuthi kuvalekile, yenza njani manje? Vula. Systems must respond to you. That is why I want you to grow to levels whereby we can send you to pray for people. I received an invitation to Verena. Angaze ngathumela abantu, ngiyabizwa mos, angaze ngathumela ba funa kungabi njalo. You must grow to a level that ngiyazi uma ngithumele wena, bazofika bangifonele bathi, "Hayi khona ungathi bowukhona kule ndawo." This year we must grow. It's a year of faith. We must grow. Men must recognize it without announcement. Mawukhulile, awubatshela abantu ukuthi ukhulile, bayazibonela. Mawunengqondo, awubatshela abantu ukuthi ngi-right la, bayazibonela. Wena ufuna u-announce kangaka, khona the wrong now, khona the off ngawe. Mawumuhle, awubatshela abantu ukuthi ngimuhle, bavele bakutshela nje ukuthi, "Yazini, hayi khululeka, uyazi umuhle." Mawugqoka kahle, abantu bakutshela ungaka-announce ukuthi, "Baba, mina ngidla ukotini mina." Ah, bazibonela abantu, yabona lo, khululeka ngokotini, ngendwangu, uyayishaya indwangu lo. But wena ubelokhu umemezela ngoba you are not it. Namhlanje uJehova uyakukhulisa in the name of How can I develop the level now of functional growth? Number one, this dimension is developed through practice, learning, discipline, and execution. Let me say that again. Practice. Uyayipractice le nto. Uyipractice empilweni yakho. Ngeke ubahola abantu ungakwazi ukuzihola wena. Ngeke ukwazi ukuphila nabantu ungakwazi ukuphila nawe. Ngeke ukwazi ukukhuluma nabantu ungakwazi ukukhuluma nawe. It starts with your life, then it stretches to your family, friends, companions, colleagues, and it comes back to the people of God. Uyangizwa ba? So it starts with practice. Number two, learning. Uyafunda so that you become functional. Uyafunda. How can I deal with people? Like, find out the types of people around you. The types of people around you. Ungakhulumi nathi ungathi siyafana, asifani. Abanye bethi asizwa mawumemeza, funa wehlisa ivoice. Abanye bethi asizwa kungenasibonelo, funa ulethe ini? Isibonelo. Abanye bethu asizwa ungakasithumeli ukuthi siyoyenza lento. Sifunda mangabe si-experience, sipractice, sifunda on the field. Abanye bafunda ngani? Nge-theory. Abanye bafunda ngani? Nge-practical. So find out ukuthi labantu bami bafunda njani and labantu bami ngingakhuluma njani nabo. That is why i-group meeting ivame ba inkinga, because omunye ucabanga indlela yakhe ebhekele. Kungenzeka nivumelane ngephuzu elilodwa, it's just that lo uyiqala from the middle to the top, then to the bottom. Omunye uyiqala from phansi, ayimixe phezulu. So that is why after doing a group meeting, you then identify the people who understand you, then you go to them one by one. I understand lo, I understand lo. Loyo naloyo, lo naloyo okhuluma naye, funa ukhulume naye ku-level yakhe, ku-level. At least siyazwana la. Nakunye discipline. Lana kudinga discipline. Nakunye execution. Yenza. So ukhulume kakhulu. Yenza. Mina manganikezwe ithuba. Namanje ithuba lakho. Yes, it's still your time. It's still your time. I always tell people, if you feel like I'm doing something wrong, qala kwakho, sizokuqalisa, sizokusupport. Angithi thina siyabheda, yenza njani wena? Qala kwa, qala yakho i-cell group ngaMonday nanga-Tuesday, Wednesday nize sontweni, siyibone ukuthi izokhula na eyakho i-cell group. Saba ubuse nje abantu abawu-6, thina sibusa abantu aba-over 2000 and 10,000 bobo online, sifolosha abantu aba-over 200,000, so basilandela namanje. I-question ithi, ungakhona yini 6? Ngoba ungaba nomuntu olandelwa abantu abawu-1000, uhlule abantu abangakho wena abawu-6. Qale yakho i-cell group. Monday nihlangane nithandaze, Tuesday nihlangane nithandaze, Saturday nihlangane nenze njani? Nithandaze, Wednesday, Thursday, Friday nize sontweni noSunday. But amalanga wena ayi-3 asihlanganeni, zimvu zami. Monday uyahlangana nabo. So uzobona ukuthi sometimes lokhu othi wena kuyasehlula, wena sikushaya 10-0, 10-0. Kulula ukubona amaphutha ungekho ku-higher position. Kulula ukubona ama-mistake ungekho ku-higher position. I-question ithi, awekho na amahola ephola? Akhona. Azikho na izindawo ezivulekile ephola? Zikhona. Ayikho na i-sound system eWitbank, e-FTS? Ikhona. Bambiyakho i-sound system e-FTS, uvele zama zama umemezela uJesu mina ntambama sidibane sontweni, sibone ukuthi uzokwenza how many days. Thina lokho esesikwenzile, sesikwenza over 15 years, solo simile siyashumayela, asesabi ukushumayela. Mina ngunikeza ithuba manje kulo March lo, if uzungazi ukuthi umfundisi akenzi kahle, thatha ispeaker uvele lapha eShoprite uthi uJesu inkosi. Ngifuna ukukubona kuze kuphele le nyanga. Mina I've been doing it for years. Mawungahlala kahle kule nyanga, uze nabantu this month ku-cell group yakho noma ku-open air, mina ngizokushayela izandla, singakuvulela nebranch. Discipline. Okunye uyamjaja umuntu kanye not discipline for it. Sasijaja abazali bethu, but right now we have our own houses and our own homes now. Phela uma ungumntwana ekhaya, into yenzayo ukuvula ifridge, ucomplain, yazi ayukho-anyanisi la, awukho namatamatisi la, lakhaya siyahlupheka. Manje senguwe head of your own house, so uyabona ukuthi sometimes ufuna udecide between ama-veg nogesi. Landa ama-veg nje, ama-green pepper bo-85 nama-green pepper amarobota bempela izisebenzi le. Mawuthatha nje u-anyana omhlophe, u-anyanisi omhlophe notamatisi omhlophe, na unenhlanhla uthenge nogalika, shebo leso, siyabona kuyokhalela izinto ey'ningi ongazibona. Waye kungenama wathi la akunama-peas la. Thenga kwakho uzobona, kusendaweni yakho uzobona. Lokhu esikwenzayo thina kusezingeni eliphezulu kakhulu. Sikwenza singena support, sikwenza singena. It's only execution. That's what I'm doing right now. Functional. Mina kunezinto encane, do something entsha. Noma ke asengaqalisi cell group, ake sekuqala kuthandaza nabantu abakhe endlini. Yes, abantu abakho endlini njalo babuye emsebenzini, thandaza, ubona ukuthi ungayisustain yini inkonzo yasekhaya for a month. Ngithandaza every day wena, umthandazo omkhulu kungaba nguwe othi hayi, namhlanje sizobona kusasa. Wena mthandazo omkhulu, but thina we kept on showing up, solo siyavela. Execution will expose you. Start executing phela, uzobona. But nawenza next, I'm telling you, uzungathi siyavilapha, uzungathi asenze intona, asenze kona. Ah, zama phela, try something. Execution will tell us if you have grown or not, matured or not. That's good. Mastery is proof of growth. Mastery is proof of. Number three, the voice of strategic growth. The voice of strategic, the growth that happens through you. The growth that happens through, that's God. Genesis 26, verse number 13. Deuteronomy 8, verse number 18. Let me say that again. Genesis 26, verse number 13. The highest dimension of growth is strategic growth. Strategic, when growth becomes influence, you can now influence others to do what you're doing. Inspire others to do what you're doing. Ngiyangizwa mos? Yeah, you are able now to teach others to do the same thing that you're doing. Raise others to do the same thing that you are doing. That is growth working through you. Umbuzo wami uthi bobani wena esebenza lento oyenzayo bayenza njengawe noma kangcono kunawe? If bangekho, kusho ukuthi ufana no-prophet wami, sisasebenza, sisalima, sisenza njani? Sisasebenza, sisenza njani? Sisasebenza, sisalima, sensimini manje, sisenza njani? Sisalima. Well, growth becomes influence, where growth becomes what we call multiplication and dominion. So nabantu abaziyo ukuthi bayavala lapha kuvaleke, bayabamba lapha kubambeke, bayenza lapha kwenzeke, in the name of. So you see, this level of growth is not about becoming better. It's not even about you becoming, actually, it's not about you becoming better. It's about you becoming a channel. You becoming a what? Through which growth flows into others, into systems, and into territories. Territories. Lana, lento ongiyo soyibona kwabanye abantu. That's the highest dimension of growth. Systems seka influence nguwe. Kuvela abantu bakhophishe impilo yakho baze babhale ngayo phansi. Bakhophishe leadership skill yakho baze babhale ngayo kuphi? Phansi. That's the highest level of growth. True growth is not measured by what you gain, but what grows because of you. Yini into ekhulayo ngenxa yakho? Njengoba ukhona ephola, yini into ekhulayo? Alombuzo nomzima. Because lapha eholeni indlela esingcolisa ngayo iyamangalisa. Namhlanje bayisusa idoti, ngeke kuphele 7 days iyobe igcwele ithi. Uzomangala ukuthi ayikho yini enye indawo la singalahla khona idoti. Instead of making our own spaces clean, we are the ones who are making our own spaces dirty. Estradini sakho wena ukhipha ini idoti endlini, uyilahlele kuphi? Kaba bese kunuka la gate, kunuke kahle ngaphakathi. Ukanti bakunuka gate, ngeke kunuke lapha. That's the biggest issue. Yini into ekhulayo because of you kule environment yakho? Yini olungisile la uhlala khona? Abanye bathola istradi sihlobile, ukungcola kwangena ngabo. Ubunuku ba-introduce yini? Kunabantu abaziyo ngisho nasestradini sathi manuku labantu labo. Noma ngathiwa banomsebenzi, isikhumba senkomo siyobe sibekwe ngaphandle, amathambo kuyobe abashisi next, hlezi kunukwa nje. Ngisho wendlula ama-harden akho, uyabona, uyabona ngeke ngene lapha nje kunedoti nje, umile uma usakhuluma na nomuntu ukukela amanzi, bakunikeza le jeke leli elinamabhalishi la ngaphakathi ukuthi uphuza amanzi, ubone ipapa lindanda lapha phakathi, ubathi alikagezwa le jeke, baphakele kulo. Le ndlela bavilapha ngayo ukugeza nezitsha, baphakele mina nasejekeni, ubone ipapa phakathi ejekeni. Jesus Christ, may God help us in the name of Jesus. It's not what you gain, but what grows because of you. What grows because of. When God trusts you with growth, He allows it to flow through you. Makwethemba uNkulunkulu nge-growth, it flows through you. It flows through. The growth flows through you. Abantu bayakhula because of wena. Instead yokuthi ukhulise abantu, ubulala abantu. Ulwa nabakhulayo. Uphambana nabakhulayo. Uphazamisa abakhulayo. Uphazamisa impumelelo yabantu. Babathi bayafunda, bakhuluma kabi. Babathi balalela umfundisi esontweni, ubakhuluma kabi. Babathi balalela indlela yesonto, ubakhuluma kabi. Uzumangala ukuthi kanti wena ufuna ini, mthakathi? Phela umthakathi lo ukuthi awufuni abanye abantu bakhule, awufuni abanye abantu baphumele. Athi umuntu yazi ngifuna isitande waya waya, yeka. Uthi ngifuna isitande eIraq, yeka. Kanti ufuna senze ini wena? Uconcern njengesitandi sesikhululeka, silinda ama-RDP thina. Ngifuna yami indlu ngoba i-RDP ungayilinda uzoyoguga. Uyithole sona 70 RDP. Ungaze ufe futhi uyilindile. So some of you don't know. Abanye benivala abantu, abanye benifuna ningavumeli abantu banivale. Ungavumi. Thina umakhelwane thana ungavumi. How can I sustain this level? Wisdom. I sustain the level of what we call the strategic growth via wisdom. Hlakanipha now. Ungalali. Kusegoli laba. Kusegoli. Kusiya Bloemfontein la. Kusegoli la. Kusegoli. Kusegoli la. KuseWelkom la. Kusegoli la. Akusike Chappies la. Kusegoli la. Angizwa manje. Akusehluhluwe la. Kusegoli la. Igoli la 1 hour away, singene egoli, kusegoli la baba. Ukuthi kuthiwa Witbank sejuzane negoli la. Vula amehlo, hlakanipha. Vuka baba. Awulele. Kothathwa zonke into zakho. Number 1, wisdom. Number 2, stewardship. Yeluse into mayibekwe esandleni sakho. Steward it with everything that you have. Learn stewardship. Kunabantu bazali benu banishiya nemizi, kodwa imizi manje seyingenye indlela. Bazali basaphila, imizi yayi-right, manje kwaba womphathi lapha kulela khaya, ubole yonke into. Mina manje senthi ungafa abazali, amakhabethe aboniswa yini? Kusaphila umama, amakhabethe beka-right, ifriji beyi-right, kodwa akafiki ngisho nonyaka oyi-1, makhabethe sekatshekile, sekubole ini, umbhede sonomuhlwa, yini yilabantu abasele. Hayi ukuthi umase wahambele grace, hayi yilabantu abasele amanuku. Into makungeyona yakho awuyinaki, awuyithandi, awuyinakekeli. Steward everything God has put in your hand. Yini ubaba ayibeke esandleni sakho? Uyazi ukuthi kunomuntu la uphethe ifoni, kodwa iscreen sakhona sibukwa ngesitayela. Lokhu sizokwethemba njani ngezinto ey'nkulu? Iscreen sakho ngathi sidliwe yinja yaselokishini, sifahlake ngendlela esimanga. Iscreen sefoni, into oyisebenzisa every day, uyibuka kanje, hayi izoba right, izoba right. Ibhedi iqumbile, ichajwa manje, after 10 seconds or 10 minutes seyiphelile ibhedi. Why ungashintshi ibhedi? Ngoba imali hlezi unayo. Stewardship. You lack stewardship. There are people who can give bags, Mama Mabuza, and 10 years later the bag is still intact. There are people who can give a piece of clothing, 5 years, 3 years later it's still intact. Why? Labantu stewardship into yabo. Kunabantu banikeza into yakho bayisebenzise kangcono. Kwashiwo ikrive ekhaya bese lisebenze 4 years, kodwa uthi amakafa umuntu omdala akaphela ngisho 3 months, ivili angilazi selokuphi, alisaziwa. May God help us. May God help us. Let's continue now. Wisdom, stewardship, last and but not least, alignment. Alignment with divine purpose. Alignment. Okunye okwenza ukuthi ube strategic mawukhula, into ezidinga i-alignment. And lento engiyikhuluma idinga nako abathi vision. Ufuna ube nombono ngempilo yakho, ngabantu ohlala nabo, ngabantu ohamba nabo. What's your vision? Umbuzo umuntu mawuphila naye, what's your vision? Because abanye benu nihamba nabantu, ivision yakho ayifanani nevision yakhe. Wena usicima mlilo, yena ungumaqala mlilo. Makabasa wena uyaqima, makabasa wena uyaqima, ngeke nizwane ngoba ama-vision wenu awahambisani. So find out the vision of the people around you. Then mawubona ukuthi ama-vision wethu akahambisani, find the people enihambisana nabo i-vision yakho nabo, i-vision yakho nabo. Number 2, leadership. Funa ukwazi ukuhola, ube ngumholi wempilo yakho, wemali yakho, wama-relationships wakho. Ufuna nje ukuhola. Father, teach me leadership. Let me lead. Let me lead. Ngikwazi ukuhola. Yazi bazali bakushiya namhlanje kuthiwa bahamba kule weekend. Abanye abazali bashiya abantwana kuma-Easter, for ama-Easter, Easter weekend. Bathi uma babuya nabo bayazisola ukuthi bahambelana, ngoba indlu le ndlela engakhona ngathi bekushiya abantwana abantu bo 4 years, kodwa bashiya abantu abadala. Why? There is no leadership. There is no. Nakokunye, intentional expansion. Kufune ukukhula. Mina ngiyazi ukuthi uyayifuna iwardrobe kakho, kodwa into engithusayo ukuthi ufunani emandiyeni. I know you want iwardrobe endlini yakho. I-question yami ithi, emandiyeni ufunani? Because ayikho iwardrobe yasemandiyeni nawe oke wayibona efika endlini iphelele. Ithi suka nje esitolo seyiqalile, uthi uyayibeka nje endlini seyivele iphelile. Hayi, cheap le, affordable, i-affordable ingahle kulimaza. Ngeke phela unyaka ungakayivali ngentambo or ngekhothela. Expansion says, you know what, it is expensive, but I will save for it because I'm ngiyakhula. Mawuqala kumbe ungaqala ngazo lezi zinto lezo, but phela masuhleli nawe, don't be comfortable ku-couch oyaziyo ukuthi wayithenga emandiyeni, ngoba uyayazi ukuthi kunesikudala le nto leyo. Uyothi uhleli ithi hofu, uyazi lento wayithenga emashayineni ayikho right. Wazilandela wena emashayineni, ayikho strong and ayikho njani right. Make sure ukuthi, okay, after some time I save for the rest one. Lokhu kwekubamba nje isikhala, but abanye bagcine sebafuna sithandazele into efile, i-TV owayithenga emandiyeni nana nawo akuyona i-Samsung, i-Samsung. Mfundisi, i-TV yami belokhu yaqima yile gama Samsung, ayinagama elicacileyo uthi angithandazele ini ngoba vele iyafa yonke into yami. Mfundisi, endlini iyafa, wayithengaphi? Ngabuza omunye umama wangiblock, wayithengaphi nje ifa yonke iredio iyafa, iyaphuka, i-TV iyaphuka, wathengaphi? Keba tu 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 tu, wangiblock emva kwalokho, because ngeke kuhlale kungafi ngoba la ukulande khona vele bathengisa izinto ey'sheshayo. Yikho isikhathi lowo sithenga kahle, siphume nge-back door esi-right, sibe good quality, bathi hayi, ungesabi, linda la. Okay, shothi uzophuma manje, ungilinde ngaphi? Uyabona ngapha ngase-toilet, ungile leso sikhathulo leso ngeke usigqoke kushisa ilanga, isola isala phansi. I tell you now, intentional expansion is important. When we were fellowshipping ngale ngase-Shoprite, I made the deliberate decision of saying, "You know what, we need Friday services," because le ndawo le iyasiconfine, incane. Kunabantu abafuna ukuza ngama-Fridays but abakhona ukuza ngoba le ndawo inganani, incane. I went to le ndawo le la sikhona manje. That is intentional expansion. Mase ngibona ukuthi noma online prayer siyagcwala la, ama-services amakhulu ngathi siyakuphi, emakawosi. Why kanjalo? Ngiyababona labantu baningi kunale ndawo le. Make intentional expansion. Baningi abantu abafuna ukusupporta. Lethi ngingathi i-birthday party yakho uyenzela i-Jalving. If ungathi uyayenza, uyenzela bigger venue, ungabona baningi abantu abafuna ukusupporta. Some people are willing to support you, but you are choosing something that is within your budget. Kanti ungathola abanye abantu who are ready and willing to support you, you are stretching yourself to be able to work with other people. Let's write this down so that we summarize all this four. So growth within you reforms your mind. That's the first voice. The voice of growth within you. It reforms your mind. That's the first thing. Summary now. It reforms your mind. Redesigns, restructures the mind, redirects the mind. And then now, growth upon you, which is the voice of capacity, it enlarges your capacity. Growth that is upon you enlarges your capacity. Growth upon you enlarges your capacity. Number three, growth around you proves your effectiveness. Growth around you proves your effectiveness. Last but not least, growth through you establishes influence. Yes, mina noma ngizonda kangakanani, I am influential. I can't let you. Ungangikhulumisa kabi, ungangikhuluma kabi, ungahamba uhlangane nabangani bakho niphuze itiya le rooibos, angina stress, I am influential. Mina I can say one thing, the whole internet will blow it up. One thing, 100K follower, actually 100K views, number of views are 100,000. Mawuthi nawe nami ngayenza lento le, record video, post ya TikTok, sibona phela ukuthi uyoba nama views abangaki wena, 13 44, mawunenhlanhla 200. Mina I say one thing, 200,000 people have viewed it and they are sharing it, they are using it as a sound. Ngijaja wena indlela ongijaja ngayo. I am influential. That is growth. That is ukukhula. Sekubona lapho ukuthi lo muntu okhulile. Ngiposte iy'thombe zama-Easters, one of our pictures there la siposte khona abantwana, 17,700 views. Bantu ababona lama pictures la sibusisa khona abantwana, 17,700. That is being influential. You have influence. You write things, over 10,000 people are seeing them. Our sermon ya Wednesday, i-sermon ya nini, I think ya Wednesday, yeah, ya Wednesday ka TikTok has got what we call 11,000 views as we speak now. That is influence. Noma ngingashaya izandla noma ngingenzile, angina stress. That is influence. That is influence. So growth through you establishes your influence, establishes your influence. When you are chasing opportunities, lokho engikufundisa wona mina will help you not to chase opportunities. People will be blessed to see you. If I can show you my inbox and show you how many people are praying to meet me, hey Jesus. People are saying, "Man of God, ngihlala eSoshanguve, nizanile eSoshanguve, man of God, ngihlala kuphi kuphi, where are you located? Nikuphi, nikuphi?" That's how influential you must be. What I'm teaching you right now, I want you to be influential to such a level that bantu unga-apply noku-apply. But ngathi awusebenzi, awuze ngapha wena manje. Awuze ngapha. Influence is important. Ma-influencer athatha imisebenzi manje, ayaswipha because of influence. Content creators athatha imisebenzi manje because of influence. Once you grow to the level where your influence is now established, ayikho opportunity ongayitholi because of your influence. Kuyavuleka nje. You are invited in the high offices. You are invited by great people because of influence. Uthi Paul, I'll record next. Data lakho lasemakuleni. Mawuqeda nje ukulithenga ufuna ukuyobhesha abantu. Ungena lapha ka TikTok, ungena ka Facebook uyobhala nonsense. Uyobhala into engekho. Uphi ubaba wengane? Uphi owakho ubaba? Ngoba kungenzeka lo wakho ubaba naye akuyena ubaba wakho. Uthi uma wakho akakutshela iqiniso. Ubhizi manje uphi ubaba wengane? Ukhuluma indaba esingakufaki ngendaba zabanye abantu. Ize ngawufocus empilweni yakho. Eyakho impilo impilo ukhuluma ngabanye abantu. Ukhuluma ngento engakho. Unani wena empilweni? Okay, ubaba wengane mina ngimazi. Ngalala namadoda awu4. Angimazi ukuthi ubani ubaba wengane. Alright, wena unani empilweni? Okay, iqiniso lami solitholile ngisho. Hleka ke, nawuqeda ukuhleka sesiqale yakhe indaba. What do you have? Awuna next. Ngcono mina nginengane engenayo baba. Kulaba abawu4 ngisazofunisela sawubona Sam. Ingane ayi akuyona ithile. Akuyona ithile. Ngenzeka kulaba abawu4 ngimthola ubaba, right? Wena unani? Because lengane ngeke ife ubaba ungenayo. One of labantu abawu4 uyofuna ukuba indoda step up. Kulabo abawu4 wathi hayi ingane yami. Ayithatha ikhulise. Mangafiki lo kulabo abawu4 khona omunye oba stepfather ayikhulise. Yona ngeke ife ingenayo baba. Ngisiphethe kahle phela ngumuhle. Uyasibona ukuthi umuhle njani? So wena ke ukhulume ngaloko uthole next. Balayikile abantu kwahlekwa kwesikhashana. Wazala usesemncane. Okay, ngazala ngisesemncane kodwa ngine master's degree. Cha bazala abantu ebusheni babo basebancane kube yiphutha kodwa bafunde babe nemali kwendlula abantu abangazalanga ebusheni. Ungambamba umuntu ama mistakes wakhe because omunye uyayibona imistake yakhe emva lona akavuka enze njani ayithintithe ayibambe indlela abe right over. Some of the things we're focusing on, I told you even the other day on Wednesday that the problem of people, they are focusing on what is unnecessary, not necessary. They forget the essential stuff. Focus on your essential stuff. What do you have wena? Uqedile abamthatha ubhizi ngama end causes lo muntu. Mana apply asafani nawo. Mase ngapply mina ngasafani nawo lo muntu. Wena usho ukuthi siyafana la sontweni la. Wena ubona ukuthi ngathi umbona aya kuphi kuphi abamthathe uthi ubusy somewhere. Uphethe ama causes akhe, uphethe ama certificates akhe. Man apply yena sokungena ngale wena usawuthatha iline elide ngapha. I don't know who I'm talking to here. Focus on the essential stuff. Uyasibambezela. Abangithatha kuUJ kodwa uNkulunkulu akangithathe. Ye baba, akhona ama colleges lapha kwibank. Search for them one by one. Nkangala wathi wata. Thi uthi bona ukuthi ungenaphi lapha. Study something, iba business something. Kungenzeka lento oyifunayo uyifunda sona 30. Ngenzeka manje ufundele into engaphili ongayithandi ube operator lapha emayini ungathandi ube operator, but you are saving money, saving money, saving money, and then mawuna 30 uhambe uyowenza le electrical engineering yakho ke oyithandayo. Iphupho alifi umnikazi angakafi. Train yourself. Ask yourself. Sibuzo nombuzo, what have I done with my life? Ayindawo umuntu una 21 sibuze manje, what have I done with my life? Right now on TikTok utrend abantwana abana 7 years, 12 years, 13. They are making videos making sense. Una 21 uzafuna kuyodansa. Ize Mark Zuckerberg. Kunomntana ona 7 years, 12, 13, 17. Lo mntana is making sense online. Wena ubona ngathi indawo lapho uyokhumula khona. You are not gaining anything ngokukhumula kwakho. Uthi sohambaze lapha phambi kwabantu ngoba ukhombisa ubuze bakho. Ulike abantu abawu40. So ukhumule phambi kwabantu. Shothi abasakuthandi ngisho somunye. Kona phela akube umuntu akhumule. Uyayibona ukuthi le content yami yokukhumula bayithanda. Umuntu aqhubeka akhumule. Angakhumula akakhumulile futhi angadelete nama video. Uthi kuba ama views 40, 30, 300, 200, ama likes 1. People. You are not even impressed ngokukhumula kwami. Kanti ngawufocus entweni ephilayo. What have you done with your life? I-growth le ngiyifaka manje. What have I done with my life? Some of you have focused on the mistakes of your parents, mistakes of your friends, mistakes of the people around you. Change that now. Once you change that, everything about you will change. Your life will change. The mistakes of people around you doesn't really identify with you. You don't identify with the mistakes you have made. No. You have made mistakes, it's okay. Pick yourself up. Start doing something new. Abagogo bethu bawenza ama-mistake kodwa banemizi. Uma uhlala lapho kunogogo khona, bekungenzeka ulala ungakadli. Lapho gogo khona hlezi kukhona ukudla. Iplani uyakha ngisho ebudaleni bakhe. Bahlula thina manje esiphethe ama-degree, bahlula thi bondla thina siya kubo masifuna ukuyo-apply. Gogo, bengicela imali yokwetanga, ufuna ukuyo-apply, kube nguye okhipha imali. Thina kuyasehlula ukuseva 10,000, kodwa kule madlala abayithola government bona bayakhona ukuthenga ukudla, bathenga impuphu, bathenga inyama, phezu kwalokho bakhipha imali basinikeze noma siyo-apply. Awuhambe khona wenza ama-CV lapha uzokhona ukuyofesa bogogo banjani. So thina kufuna senze something new right now. That is growth. That is, raise your right hand, say, "My Father, help me to grow this season. My time to grow has come. My season to grow has come. In the name of Jesus." Ima ngeenyawo zakho, sihambe sekhaya. I want you to pray for growth. I want you to pray for noma ukhona ufuna uthandazele growth. Okunye ngekukhulu ongakuthandazela. Some things must be cultivated. Ngiyangizwa. Some things they will not happen automatically. So raise your right hand as high as you can. Father, I thank you for growth. The people under the sound of my voice, they receive growth in the name of Jesus. I want us to pray. I think we have 5 minutes. Let us pray just for growth alone.